Назарет ушкӑн хӑйӗн хичӗсемпе пӗрремӗш хут чӑваш халӑхне савӑнтарчӗ. Шотланди юрӑҫисем 29 альбом кӑларнӑ. Пурте вӗсем рок классики шутланаҫҫӗ. Сцена ҫинче ушкӑн 45 ҫул. Апла пулин те плансем нумай теҫҫӗ юрӑҫсем. Концерт умӗн Назарет лидерӗ Дэн Маккаферти пресс-конференци ирттерчӗ. Унта вӑл мӗншӗн Раҫҫее юратни ҫинчен каласа пачӗ. Пултарулӑх пуҫламӑшӗнче ҫакӑн пек палӑрасси пирки шутламан та теҫҫӗ юрӑҫсем. 70-мӗш ҫулсенче вӗсем хӑйсен пӗрремӗш альбомне кӑларнӑ. Иккӗмӗшӗ темиҫе ҫул Европӑра ҫеҫ мар, Америкӑра та чи лайӑх сутӑнакан пластинка шутланнӑ. Музыка маншӑн яланах пӗлтерӗшлӗ. Паллӑ ҫын пуласси пирки калаҫу пымасть. Ман сцена ҫине тухса выляс килет. Эп телейлӗ ҫын, тет Дэн Маккаферти. Халӗ лотерейӑра выляса илме ӗмӗтленет вӑл. Ытти ҫынсене те кӑшт телейлӗрех тӑвас килет юрӑҫсен. Ҫавӑнпа вӗсем пӗчӗк хуласене килеҫҫӗ те. Мускаври, Питӗрти ҫынсем кашни ушкӑнах курма пултараҫҫӗ. Вӗсем Нью-Йорк халӑхӗ куракан япаласенех кураҫҫӗ. Ҫакӑн пек ушкӑнсем сайра хутра ҫеҫ килекен вырӑнсене ҫӳреме интереслӗрех. Раҫҫейри пӗчӗк хуласене килме ӗмӗтленнӗ пулин те ҫакӑн чухлӗ юр курасса кӗтмен иккен. Шотландире кун чухлӗ юр ҫусан чӑн-чӑн катастрофа пулӗччӗ, тет вӑл. Унтан ытла вӗсене ҫӳллӗ кӗлеллӗ пушмакпа ҫӳрекен хӗрсем тӗлӗнтернӗ. Тепӗр ҫул Назарет ушкӑн 30-мӗш альбомне кӑларма ӗмӗтленет. Вӑй пур чухне музыкӑпа аппаланатӑп-ха, тет ушкӑн ертӳҫи. Юрра-кӗвве килӗштерекенсене ку савӑнтарать ҫеҫ.